Roedd yr Academi Celf yn troi eu trwynau ar dirluniau am nad oedden nhw'n canolbwyntio ar bobl, ond mae tirluniau yn dal i fod yn arbennig o boblogaidd. Mae hanes cyfoethog y cyfrwng yng Nghymru yn codi cwestiynau pwysig am hunaniaeth a lle. Mae tirluniau cyfoes hefyd yn galluogi i drafod eithafion y modd y caiff ein cynefin ei ddefnyddio a'i bortreadu. Yn y 19yd ganrif, roedd Cymru ar flaen y gad o ran peintio tirluniau a gwerthfawrogi natur. Daeth artistiaid i Gymru diolch i'r diddordeb newydd llenyddol ac artistig yn y diwylliant Celtaidd. Cyfrannodd gwaith artistiaid o Gymru fel Richard Wilson at hyn hefyd, gan arwain at lu o artistiaid yn darganfod tirwedd Cymru. Mae artistiaid yn tyru yma hyd heddiw. Erbyn ail hanner i'r 20fed ganrif, roedd artistiaid yn defnyddio cyfryngau a thechnegau newydd. Roedden nhw'n parhau gyda'r un traddodiad, ond hefyd yn tynnu sylw at faterion fel newid hinsawdd a'r amgylchedd. Mae wedi ei hanner claddu gan James Rheolau o 2004 yn tynnu sylw at un o ddyddiau tywyllaf ein cenedl. Mae wedi ei hanner claddu yn fawr dros 2 fetr a hanner ar draws ac yn beintiad syml, plentynnaidd bron, o adeilad yn cael ei lyncu gan byramid mawr du. Mae hwn yn waith pwerus a thrist sy'n cyfeirio at drychineb Aberfan ym 1966, pan laddwyd 116 o blant a 28 o oedolion pan lithrodd tomen lo gan gladdu'r ysgol gynradd leol.